Yén ada cicing masaki kudiang ci? Plaibin. Ah, cemburu ci ya. Ngaku ci. Ngaku ci. Ulah, ulah, ulah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Tongosin cang. Ah, ci nagih doman ci ya. Ngaku ci. Iraga padaduan. WA, Facebook, Messenger, WA, Facebook, Messenger, TikTok, TikTok. Demikianlah pertunjukan dari kami TKW kemarin. Semoga teman-teman terhibur ya. Sebelum kita pulang, kita berdoa dulu, teman-teman. Oh Tuhanku, lindungilah aku agar aku sehat dan kuat. Oh Tuhanku, engsap. Wéh, ramén penontoné. Ais, tuung ya angsal né. Ih, nengok pikul belus, é. Gal, gal, gal. Iya, jomang ngipi sanjo. Sing di Banjaranyar né, oh, tumbén jani ada WC misi tanaman hias. Apa tuh? Lumut. Lumut ci kepuang ci. Ya suud cang ngencos cer. Paling cang kéné. Adi paling di? Cédok sing ada. Men kéngkénan ci carané sing cédok tuh? Kipek-kipek, oh ternyata duur cédokné. Oh, duur cédokné. Karena barak jemak cang cédokné. Oh. Ya sénok cang yé, aduh sengkala. Sengkala ingin. Cédokné pasih Canggu. Apa tuh? Batu bolong. Tapi cang sing kekuangan akal. Sing kekuangan akal, ci. Terpaksa keran idupang cang. Inggih, tuh. Keran aja luung né. Oh. Muar idupang cang kiret. Aduh, tumbén jani nepukin keran cara lipi kobra. Inggih, tuh. Maksud jenis? Angin kan pesu. Eh, liak, Ibu Gung. Deket doang. Mundur, cang. Oh, mundur sih. Cang cotot aja nih. Ya ada keran nyotot sih ngaé-ngaé kan. Aduh. Tapi udah monto luung gumi ini toko mau payas tuh lé. Si jang jang mau payas. Iya, ci kan lega usan itu. Monto trepti, karpet loh. Puh, karpet loh. Oh. Karpetnya luung. Luung kan. Wah. Ada nginjem Brano. Apa dong? Breng-breng. Karpet doang, ci. Nah, ini agak luungan nih. Ini agak luungan. Ini karpet naik gunung. Naik gunung apa tuh? Mendaki. Oh, sing taén masampatan durane. Ya nanine doang, ci. Engken. Nih. Engken. Nih karpet lebihan ngamah arak. Apa tuh? Mabuk. Maksud dia? Uwek, uwek. Ci bungut, ci jang ngwalek, ci nomor satu. Cang mai ngayah ke Kediri, bukan kemewahan yang saya cari, bukan kemegahan yang saya cari, tapi bagaimana keramahan masyarakat Kediri itu yang utama. Oh. Ci nutur kunci ngiring ida dané sareng sami ngajegang seni budaya, bungut geboh, ci. Iya. Dong nuturang kéto, dini nak dueg-dueg, dini nak seni-seni. Yé jani bu patutné raga ngemang penyuluhan, mapan janiné nak jaman Kali Yuga janiné. Maksud cié? Jaman Kali Yuga, kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, guminé jani ba mabading. Engkén. Lén jak pidan. Lén pidan? Contoh. Oh. Ada yén nak pidan, bajang-bajang pidan né. Benar. Jaman dadong cangé bajang ka pura ngaba bokor. Benar. Tidur bokor misi canang sari, canang. Misi saab, kedi ka pura ngunggahang canang. Gitu. Yén jani lén bajang-bajang. Ka pura ngaba bokor, oh. Tidur bokor misi HP. Begitu? Kedi pura sing ada nyak ngunggahang canang. Men apa? Ngunggah status. At pura om-om. Hai guys, di sini ke pura guys. Mangkunya udah ngeleneng. Bang Ci. Makanya jani bu patutné ragané, apa namanya, ngemang penyuluhan, oh. Ngemang, apa namanya, masukan-masukan. Pencerahan. Karena jani bu liu berbeda. Dijakné berbeda, ya, iya, sik cangé contohné. Oh. Banten gén melénan. Banten gén. Bantené melénan, yén pidan jaman dadong cangé bajang, bener. Ngaé banten sing betén biu. Biu. Tidur biuné misi jaja begina. Bener. Misi canang, bener. Misi saab aturang ke pura pragat. Pragat. Yén jani nak menang gengsi nak ngaé banten. Bener, jani gengsi. Sing betén larutan cap kaki tiga. Adi kéto? Ida Betara panas dalam, lé bidang, lé jaja begina. Bungut ya. Di duur larutané, misi Yakult. Yakult. Mangkun sik cangé bebingung mangkun. Eh, adi bingung. Kéngkén carané memantra né, tolih bantené Yakult, lo kapitanga di lontaré sing ada mantran Yakult. Men kéngkén carané? Sesontengan terpaksa Ané madan sesontengan? Apa ada kéto aturang? Kéngkén to? Oh, berarti Betara niki dambek sami ngaturang Yakult, élingang Ida Betara setiap hari minum dua. Begitu? Di duur Yakult itu, Haji. Apa? Misi Oreo. Ih, bingung mangkuné kapitanga di lontar sing ada mantran Oreo. Begitu? Paksa bin sesontengan. Oké, kan, tuh. Oh, berarti Betara niki dambek sami ngaturang Oreo, élingang Ida Betara sebelum makan diputar, dijilat, dicelupin. Di duur Oreo né mana, Haji? Apa? Misi Pop Mie. Benar. Wih, mara ngaturang Pop Mie bok kerauhan Ida dané. Adi sing kerauhan? Mangkun cai kerauhan. Begitu. Wah, damo, damo, damo. Wih, konyang bok teko kelian-kelian. Kelian onyang teko. Nawang, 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 titiang wénten napi niki ada seduh Ida Betara. Wah, damo dingoangsan nyén jani raos manirané. Wénten napi niki? Orain ja panjak manirané makejang ngaturang yéh anget. Adi kéto? Né mar panjak manirané ngaturang Pop Mie, Betara sing ndang nyeduh. Ci bungut ci kéto, anjing. Di duur Pop Mie né bén misi. Apa isi ya? Bé siap. Oh. Nyelop bekek bé siap kéné. Begitu? Lagi latihan, Tante. Wih, memantra bén mangkuné kan. Oh, Ratu Betara niki dambek sami ngaturang ayam megoreng antuk minyak bimoli, pang ten Ida Betara keni kolesterol tinggi. Ragat, Bu. Apa nak tu makané raga perlu ngemang penyuluhan, iraga tu, agama Hindu madan agama tirta, agama rasa, rasa ané mangon. Rasa ngon magama. Oh, jani tu kan suba mungguh ring kecapin sastra. Inggih, tu. Puspam palam toyam, sesedikit apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, setetes air, sebiji buah-buahan, persembahkanlah dengan tulus, maka akan kuterima sebagai baktiku yang agung. Ci jelema sok dueg, ci nutur, ci. Sok dueg, sok dueg, kéngkén. Ci sok dueg. Iya, cang mula dueg. Nah, yang mula ci dueg, ci, ci tes cang jani. Weh, cak ci ngetes, belum isi tes apa, ben, cak nah, tes, ya. Cang jani. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Eh, jelema SD, takonin ci tawang tuh. Nah, coba jawab. Ada kambing empat, oh, lari dua. Oh. Jelas benda dua. Salah. Men? Tiloh papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Ngelah korek. Ngelah. Tunyek. Omong. Bungut ciné cang bisa ngomong pertanyaan gitu. Nah. Ada kambing empat, lari dua, bin kuda nu? Bin dua. Pelih. Bin papat. Pelih. Bin kuda? Bin enem. Adi bin enem? Kambingnya né lari bin dua tuh ngaukin timpalné bin dua. Bah. Ngelah ci bangkung. Ngelah. Kenoang. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Dua. Salah. Empat. Salah. Enam. Salah. Man. Lah. Adi. Né bin dua milu yu melaib. Bungut, Ci. Ngelah bangkung jumah, Ci. Ngelah. Kenoang. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Jani ada tain kuluk. Benar. Tain cicing. Benar. Tain sampi. Oh. Apa sing malu jemak? Tain kuluk. Lih. Tain sampi. Lih. Tain cicing. Lih. Men apa? Sekop. Adi sekop? Masa tai jemak aji lima, sekop malu jemak, mara jemak tainé tungang lantas. Nah. Ngelah ci bangkung. Ngelah, ngelah. Kenoang. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang, Ci? Pelai ben. Ah, cemburu, Ci, ya. Ngaku, Ci. Ngaku, Ci. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Yén ada cicing masaki kudiang, Ci? Tongosin cang. Ah, ci nagih doman, Ci, ya. Ngaku, Ci. Aduh, serba salah, ngaku, Ci. Nah, cang matakon. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang, Ci? Sing kudiang-kudiang. Adi? Kan bo ci nongosin. Ngelah ci bangkung. Ngelah. Kenoang. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Jani, apa perbedaan aku dan saya? Ya, cuma lengah ci patuh aku dan saya. Beda. Apa bedané? Yé, yén aku tuh manusia. Yén saya? Bojog. Ngelah ci kambing. Ngelah. Dok ketua. Nah, cang matakon ya, Ci. Nah. Lipi apa sing bisa ngilit? Lipi piton. Salah. Lipi gadang. Salah. Lipi sampi. Salah. Men? Lipi ngamah linggis. Adi? Mbol ngamah, né lipi. Oh. Né linggis. Oh. Kéngkén ayo ngilit, buleser kéné lipi. Ngelah, ngelah balsem geliga. Ngelah. Colék. Oh. Celekang di jete. Kéné beci majalan. Bungut, Ci. Nah, cang Lipi apa sing bisa ngilit? Lipi ngamah linggis. Leh. Mana apa? Lipi ngamah juang. Nih. Ngelah ci lengis GPU. Ngelah, ngelah. To bangun makonceng kéné boti. Nah. Ngelah. Nawang ci lipi. Nawang lipi apa sing bisa ngilit? Boya lipi ngamah linggis, lipi ngamah juang. Salah. Men. Lipi ngamah knalpot. Ngelah sambal sero. Ngelah. Colék. Oh. Sila ang di cunguh ci. Kéto bo ci. Bungut ci. Nah, cang matakon. Nah. Lipi apa sing bisa ngilit? Lipi ngamah linggis. Leh. Lipi ngamah juang. Leh. Lipi ngamah knalpot. Leh. Lipi bangké. Lipi bangké. Men bangké kéné ngilit ci. Bungut ci. Cicang magenep satuang ci tumbén ngayang mai. Aja. Itu semua sampun ledang menyaksikan calonarang yang luar biasa, tepuk tangan buat Tepuk tangan untuk kita mau mengajarkan seni budaya. Oh. Suksma sampun ngicén galah titiang ngayah driki dalam rangka piodalan dan ulang tahun Ida Betara yang ke-56. Eh, bungut ci ulang tahun Ida Betara. Dumugi Ida Betara driki diberikan kesehatan dan umur yang panjang. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Yé, bungut ci. Amah lilinnya. Lilin amah bungut ci. Ngengai kan. Sing gelah gaé ci. Koné nak odalan kita ada ci ulang tahun Ida Betara. Ya ulang tahun Ida Betara, konyang pemedek yang ngaturang kue tar. Sing ngengai. Tapi cang bangga man ngaturang ayah dini. Wih, anak dini pang tawang ci ramah-ramah makanya. Ujang ramah-ramah. Ramah-ramah. Adi kéto. Mara teka cang. Tekuling dini di rurungé. Oh, jani kéné nak. Nggih. Ci kan bong orang nak ramah-ramah dini. Oh. Bagaimana keramahan itu kita balas sekarang? Balas engkén? Dengan menghibur. Menghibur apa nih? Magending. Magending? Oh. Magending apa nih? Ci dadi artis nih, cang dadi MC banyak luung nah gendingan hibur di masyarakat ini. Oh, cang dadi kéné? Ah, artis. Nah. Baik, kita sambut inilah dia artis kita dari India. Saudaranya Shahrukh Khan, inilah dia Rongsokan. Ada rongsokan bagus kéné. Oh, salah, salah. Oh, artis Jakarta. Ci ngelah balsem. Ngelah, ngelah. Colék, celekang di ci. Iya. Kéné, ci. Nah, nah, maaf, maaf. Baik, kita sambutlah dia artis kita. Inilah dia Amah Tetani. Oh, oh, ngelah, ngelah. Eh, cak-cak gingsul, ci. Oh, ngelah, ngelah band ya kan? Ngelah. Baik, kita sambutlah dia band yang sudah terkenal di dunia akhirat. Inilah dia Ngaben. Dengan vokalis Si Nyoman Nganyut dengan gitaris Ketut Memukur. Dengan judul lagu Majar-Ajar. Dapatkan CD dan kasetnya di tukang badai terdekat. Sing, sing. Gitu. Lantasan ngobor cang nih. Oh, nah, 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 maaf. Si Ngaben ngai-ngai. Baik, kita sambutlah dia artis kita yang sudah terkenal di Mario Bungut Gebuh. Si ngai-ngai, gén. Mancing lah, gendingan, gending nak, sing. Hah? Gending nak, sing. Ngelah cang gending. Ingat gending, Cik. Gendingan cang ini satu lagu menyangkut beberapa artis. Satu lagu menyangkut artis. Cocok tuh. Oh, ada artis A12, cepok dadiang cang lagu. Wih, bungut jeneng kan tuh. Lagu neni terkenal jani nih, kalangan anak muda, reggae. Oh. Luh, inget Luh dugasé pidan. WA, WA Facebook. Apa tuh? Backing sound, Ci, kéngkén sing ngerti, Ci. Aduh. Backing sound apa? WA Facebook. Ya, anak backing sound apa kan dadi petang bunguté kéngkén, Ci. Ci, lemoy. Luh, inget Luh dugasé pidan. WA, WA. Mabalih bulan ajak beli di pesisir Sanur. Facebook Messenger, Facebook Messenger. Garang lagu. Iraga pedaduan. WA, Facebook, Messenger, WA, Facebook, Messenger, TikTok, TikTok. Lah, apa backsound, Ci? WA, Facebook, Messenger, TikTok, TikTok. Ané luwung angon. Nah, nak kéto mula, Ci. Luh, inget Luh di bongkol pandané. Luh dadi janger, beli ditu dadi kecap. Messenger, Messenger. Jalan jani majangeran sariaan to rora roti ara si jang jang i janger ara si jang jang i janger ara si jang i janger ara si jang jang i janger. Kéto maplayanan. Dugas iraga nu cerit. Girang, atine girang. Maplayanan ngajak Wayan Nyoman Ketut, Ketut Garing. Ngoyong di Mengwi, laras cara Kuta, semu cara Badung. Pindah cara Tabanan, tayungane cara Den Bukit. Ketut Garing lilin montor ibi sanja, montor ibi sanja, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar, gedebage muat batu, ke, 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 batu ake. Mula jamane jani batu ake. Yen sing ngelah batu ake, sing kone gaul lu, sing kone keren lu, beli kal pesu malu ngoso batu. Beli liu ngelah koleksi. Beli ngelah batu ake kelas kelor, luung khasiatne lu. Engke khasiatne, Beli? Makober nyelekep di bangkiang ati. Ogar, ogar, ogar. Yen tiang dadi sunde satrongkeng apang galang. Beli kal dadi tukang kompane. Engke carane ngompo, Beli? Ajep, ajep, ajep ne penting kenceng. Ajep, ajep, ajep ne penting kenceng. Sing mikir mani kal masuk tugas kampus liu numpuk, matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Yening tole bukite uling joh, mula kedas alus langsing lanjar pemulane nyandat gading. Jalan jani majangeran seria antuk rora roti. To lagu Akroso to mana? Pulau Bali, Pulau Seribu Pura. To anak ngorahang, jadi yang ngajak makejang. Pura Besakih, dija tongosne, cang sing taen kemu. Pura Tanah Lot, dija tongosne, tu di sisin pasir. Kenyataan Pura lagu yo. Pulaki, dija tongosne, tongosne ajoh gati. Demikianlah pertunjukan dari kami TKW kemarin. Semoga teman-teman terhibur ya. Sebelum kita pulang, kita berdoa dulu, teman-teman. Oh Tuhanku, lindungilah aku agar aku sehat dan kuat. Oh Tuhanku, engsap. Sing duri engsap. Ci lemu TK sing taen masuk kene ora dene cine wong ngae. Ci milah kuang ci gendeng kangen kau. Ane bebek batu ake. Tapi kene nae. Ada kene aben sih. Ne untuk masyarakat dini nih. Di Kediri. Di Kediri. Sing kena ben ngorahang apa? Siap, nae. Adi? Bos sing kena ben apa to? Hah? Lihat, Ibu Gung. Oke. Lagu to, lagu. Lagu, lagu, lagu. Sing kena ben ngorahang apa? Hidup di zaman Kali Yuga. Buta kala ngrangsuk ring angga sarira, solah manusane setata ngulurin indria. Tepuk tangannya dong. Sing takut teken karma pala. Pipis dadi ukuran manyama braya. Cucur anak tua suba sing kanggo. Mrasa ken bisa ngadenang bisa, laba pura dadi prekara. Yo, kengkenang lakar ngajegang gumi Baline. Ayo. Nu madasar ban kena. Yadnya suci katur ring Betara sami, suaran kulkulé maklentung. Cihna karya agung. Penonton sami ngiring melalung. Melalung. Ya, ada artiné to. Penonton sami melah lan luung. Ané si Dori. Désa Kediri né paling luung. Asalkan banyak ida dané sareng sami ngelestariang ané madan seni budaya, to ané alih, to yang sangat luar biasa, apa buin nyak mabesikan, sagilik, saguluk, salulung, sabayantaka, pang cara naé tua-tua ngorang. Cakup, cakup balang, lung titi, lung pengancang, tumbuh gigi, becat majalan. Artiné? Itu ada artiné. Ada artiné. Ada. Cakup artiné cakep, balang artiné bala, bala artiné masyarakat. Dumugi masyarakat ring Kediri prasida setata mabesikan. Luung titi, luung pengancang. Luung titi, luung pengancang. Titi artiné jalan, benar, pengancang artiné pengisian. Benar. Asalkan kita sudah memiliki jalan yang bagus, pegangan yang bagus, majalan. Artiné? Gigi itu sing murwa bhinéda, Bang Dawang Ci. Ada gedé, ada cenik, ada lanying, ada podol, ada diduuran, ada beténan. Oké, itu. Yan suba ané jelék kelawan ané melah prasida mabesikan, becat majalan. Maksudnya? Majalan kija. Majalan kija. Nyujur sané mawasta kasutreptian jagat sakadi masyarakat driki ring Kediri. Kediri. Oh. Kat Kediri. Gitu. Jadi kéné naé. Nggih. Iraga boman gending boman ngayah. Oh. Jani iraga ingetan dija raga né. Iya, ci sing nawang. Nggih. Ini pun di Kediri. Wih, ramén penontoné.